Iz knjige pjesama Dante, Suzane Kos. Pjesma Plavi zec. Bio je srpanj kada si ulovio plavog zeca. Prije nekih 1000 godina bio je to slučajan susret tebe i plavog zeca. Tog jutra, kad iz posteljice moje kćeri uskrsla velika kraljevska kobra. Podigla je glavu između mojih raširenih nogu. Svoj rep suzila oko mojeg vrata. U njenim očima vidjela sam svoj odraz. Svoje sam lice pritisnula uz njeno, kao da sam lice prislonila uz Božji obraz. Između njenih očnjaka palucao je račva skarletni jezik, dobro ugođen u svom grobu u njenim ustima. Napokon se srećemo, rekla sam. Volim te, volim te, volim te. A ona je polako izgmizala kroz otvoren prozor. Činila se manjom što se više udaljavala. Vidjela sam 2 mjeseca. Jednog u vodi, jednog na vrhu planine. Onaj u vodi polako je umirao. Ravnoteža svjetla i sjene malo pomalo raširila se među stablima koja su se pod udarima vjetra povijala, tako snažna, besprijekorna, čudesna u svom užasu. Kiša će, ponovila sam. Samo što nije, ne idi danas u šumu. Tako naglo i divlje poput mjesečara koji se prenuo iz dubokog sna, nestao si preko praga. Činio si se manjim što si se više udaljavao. Poznajem te, čuvaru ljepote. Čovjek si koji odlaziš. Iz bijele kutije, između mojih raširenih nogu, iskočio je plavi zec. Oko vrata suzila mu se skarletna mašna. Došao je k meni jer je bio umoran. Čula sam kako mu srce kuca, nisam mogla prestati plakati. U njegovim očima vidjela sam svoj odraz. Svoje sam lice pritisnula uz njegovo, kao da sam lice prislonila uz Božji obraz. Bili smo lijepi, ali je naša ljubav prema smrti bila velika. Željela sam ga zagrliti, a on je tako naglo i divlje iskočio kroz otvoren prozor, poput mjesečara koji se prenuo iz dubokog sna. Kiša će, ponovila sam, samo što nije, ne idi danas u šumu. Željela sam uhvatiti našeg plavog zeca koji se činio manjim što se više udaljavao. Odjednom tišina. I to vrijeme koje se bliži, zaista, u samoći. Bilo je to sasvim dovoljno. Ništa nije bilo veće od toga. Noć prije no što je plavi zec pobjegao, rekao si mi da si nekada davno skupljao cvrčke i leptire. Dok si to govorio, izgledao si jako tužno. Kao da si znao da će plavi zec sutra umrijeti.